Assalamualaikum. Saya mau pesan dimsum dong. Masih lama ya Pak masaknya ya? Enggak, sebentar. Apa lagi Bu? Itu dulu ya Pak. Hah? Itu dulu aja ya Pak. Hah? Itu dulu ya Pak. Nah, Apinya boleh dihidupin Pak. iya. Soalnya lagi masak Bu. Kenapa Pak? Soalnya dimasak Bu. Udah mateng Pak. Ya? Oke Pak, makasih Pak. Aduh panas Pak. Pegang di sini ya. Oh, pengennya di sini Pak. Oke Pak, makasih Pak. Ya, Witnya nih Pak, witnya. Ini Pak. terima kasih. Sama-sama Pak. Parangin. Ya.